Ujar Nabi kita, barang siapa yang memelihara empat rakaat sebelum zuhur, empat rakaat sesudah zuhur, Allah haramkan dia atas neraka. Allah haramkan neraka memakan awaknya. وسلم يا سلام على النبي خير الأنام والآل والصحب الكرام. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه. الثالثة, bermula yang ketiga daripada sembahyang sunat yang tidak dianjurkan, tidak disunatkan berjamaah, الرواتب, yaitu rawatib. وتسمى, dinamakan jua الرغائب. Ragaib. وهي, dan sunat rawatib itu ialah قبلية المكتوبة وبعديتها. قبلية المكتوبة وبعديتها. Qabliyah dan ba'diyah sembahyang fardu itu ngarannya rawatib atau ragaib. وتنقسم, dan terbagi itu rawatib, إلى قسمين, kepada dua bagian. Pertama, مؤكدة, yang muakkadah. Arti muakkadah ini sangat kuat anjurannya. Sangat kuat anjurannya. وهي, yang ini muakkadah, التي واظب عليها الرسول صلى الله عليه وسلم ولم يتركها لا حضرا ولا سفرا. Yang mengekali atasnya, yang mengekali atasnya oleh Rasul dan tidak pernah beliau tinggalkan, baik waktu beliau hadir atau waktu musafir. Ini artinya muakkadah. Nabi walaupun sidin musafir tetap manggawi nang ini. Apalagi kada musafir. وهي, yang muakkadah itu, yang sangat kuat itu, عشرة, 10 rakaat. ركعتان قبل الصبح, dua rakaat sebelum subuh. وهي أفضلها, ini yang paling afdal di antara 10 itu. وقبل الظهر, dan dua rakaat sebelum zuhur, qabliyah zuhur. وركعتان, dan dua rakaat بعد الظهر, sesudah zuhur, ba'diyah zuhur. والمغرب, dua rakaat sesudah maghrib. والعشاء, dan dua rakaat sesudah isya. Ini nang paling muakkadah, nang paling dianjurkan oleh Rasulullah. Sidin kada pernah meninggalkan sembahyang ini, baik ada di Madinah atau dalam perjalanan. Pertama, dua rakaat sunat subuh. Ini nang paling afdal. Menurut pendapat Imam Syafi'i, kaul qadim, ini lebih afdal daripada witir. Sunat subuh lebih afdal daripada witir menurut pendapat Syafi'i di kaul yang jadid, yang kadim itu. Nah, kaul Syafi'i yang jadid itu afdal witir daripada ini. Dan menurut Imam Al-Hasanul Basri, sembahyang dua rakaat sunat subuh ini hukumnya wajib. Menurut Imam Hasanul Basri. Ujar Nabi kita, Rak'atal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sunat subuh lebih baik daripada bersedekah dengan dunia dan isinya. Pahalanya orang menyedekahkan seluruh dunia, tapi kada sembahyang sunat subuh. Ada nang ini sembahyang sunat subuh, inya lebih baik sembahyang dua rakaat sunat subuh ini. Usalli sunnatas subhi rak'ataini lillahi ta'ala. Usalli sunnatas subhi rak'ataini lillahi ta'ala. Boleh juga usalli sunnatal fajri rak'ataini lillahi ta'ala. Usalli sunnatal fajri rak'ataini lillahi ta'ala. Nah, itu dua macam niatnya. Dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada beberapa bacaan-bacaan yang dibaca dalam dua rakaat itu. Yang pertama ada mendatang dari Rasulullah, bacaannya Fatihah lawan Alam Nasyrah. Rakaat pertama, rakaat kedua Fatihah dan Alam Tara Kaifa Fa'ala Rabbuka bi Ashabil Fil. Ujar Imam Ghazali, siapa sembahyang dua rakaat sunat subuh, bacaannya macam itu, Fatihah lawan Alam Nasyrah rakaat pertama, Fatihah lawan Alam Tara Kaifa ayat rakaat nang kedua, dia baca itu, maka pada hari itu dia akan selamat daripada kejahatan-kejahatan musuh. Dari Rasulullah jua, dua rakaat sunat subuh ini Fatihah lawan Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua Fatihah dan Qul huwallahu ahad sampai habis. Itu dari Rasulullah jua. Nah, oleh ulama-ulama disimpulkan bahwa yang paling baik baca keempatnya. Rakaat pertama Fatihah, Alam Nasyrah, Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua Fatihah, Alam Tara Kaifa, Qul huwallahu ahad. Nah, itu yang paling baik. Wa hiya afdaluha. Nah, kaina kalau kita umpamanya kada sampat sunat subuh, orang sudah kamat, belum kita sembahyang sunat subuh, jangan sembahyang sunat subuh, umpat berjamaah. Tuntung kaina berjamaah, gawi sembahyang sunat subuh. Kada kadaan lain, masih adaan. Mengatakan tuh bukan kadaan, adaan aja. Misal terlambat macam-macam, kamat sudah subuh, sembahyang sunat subuh balum, biar aja, yang penting umpat berjamaah subuh. Kaina tuntung sembahyang subuh, wirid-wirid, sembahyang dua rakaat sunat subuh, bukan kadaan. Nah, bukan kadaan. Nah, semacam sunat subuh. Nang kemudian nang kedua, wa qabla zuhri, dua rakaat sebelum zuhur, wa rak'atani ba'da zuhri, dua rakaat sesudah zuhur, wal maghribi, dua rakaat sesudah maghrib, wal isya'i, dan dua rakaat sesudah isya. Jadi qabliyah apa? Qabliyah. Sunat asar, sunat asar itu kada muakkadah. Artinya sunat tapi kada begitu kuat. Kada seperti sunat zuhur, kada seperti sunat subuh kekuatannya. Kama qala sahibu Safwati Zubad, sintani qabla subhi wa zuhri kaza, wa ba'dahu wa maghribin thumma al-isya. Nang kedua, ghairu muakkadah. Nah, yang tidak kuat. Dianjurkan tapi tidak muakkadah. Artinya, wahiyallati lam yuwazib alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ialah yang tidak mengekali atasnya Rasulullah. Rasulullah kada mengekali, imbah anu sidin tinggalakan, imbah anu sidin gawi. Nah, ini. Kalau nang 10 tadi itu mutlak sidin gawi itu. Kalau nang berikutnya ini, ini kada sidin kekali. Wahiya isnata asyrata rak'atan, 12 rakaat. Rak'atani ukhrayani qabla zuhri wa ba'dahu. Dua rakaat yang lain sebelum zuhur dan sesudah zuhur. Jadi ampat-ampat tuh, sebelum zuhur ampat, sesudah zuhur ampat. Nang ampat ni dua nang muakkad, duanya kada muakkad. Wa arba'u raka'atin, dan empat rakaat qablal asri, sebelum asar. Empat rakaat sebelum asar. Wa rak'atani, dan dua rakaat qablal maghrib, sebelum maghrib, wal isya, dan sebelum isya. Nah, 12 rakaat tambah 10, 22 rakaat. Nah, jadi nang langkapnya nitu sebelum subuh dua rakaat, sebelum zuhur ampat rakaat, sesudah zuhur ampat rakaat, sebelum asar ampat rakaat, sebelum maghrib dua rakaat, sesudah maghrib dua rakaat, sebelum isya dua rakaat, sesudah isya dua rakaat. Nah, itu nang selengkapnya. Kalau kita dalam keadaan hadir, dalam keadaan ada di kampung, dalam keadaan kadada uzur, nah ini nang terbaik. Ka-22-nya ini. 10 tambah 12. Nah, kalau kita musafir, nang 10 tu haja mustinya digawi. Banyak hadis-hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menerangkan, menggemarkan untuk melaksanakan sunat-sunat rawatib tadi. Antara lain dalam hadis, "Man hafaza ala arba'i raka'atin qabla zuhri wa arba'in ba'daha harramahullah 'alan nar." Ujar Nabi kita, barang siapa yang memelihara empat rakaat sebelum zuhur, empat rakaat sesudah zuhur, Allah haramkan dia atas neraka. Allah haramkan neraka memakan awaknya. Jadi empat rakaat sebelum zuhur, empat rakaat sesudah zuhur. Qabliyah zuhurnya empat, ba'diyah zuhurnya empat. Harramahullah 'alan nar, Allah haramkan dia atas api neraka. Walaupun dia masuk ke dalam neraka, neraka kada menjilat awaknya. Itu keterangan dalam kitab Syarah Fathul Wahhab. Dalam kitab Syarah Fathul Wahhab dijelaskan, sekalipun dia masuk neraka, neraka kada akan makan awaknya. Nah, cara manggawi qabliyah dan ba'diyah zuhur lain lawan nang subuh tadi caranya. Kalau subuh tadi, usalli sunnatas subhi, usalli sunnatal fajri. Nah, kalaunya qabliyah zuhur, kita handak nang empat rakaat sebelumnya, empat rakaat sesudahnya. Caranya ada tiga macam. Nang paling baik dua-dua. Kena imbah zuhur pulang dua-dua. Itu nang paling baik. Kalau dua-dua cara manggawi, usalli rak'ataini min qabliyati zuhri lillahi ta'ala. Dua rakaat. Tuntung, usalli pulang rak'ataini min qabliyati zuhri lillahi ta'ala. Empat rakaat. Ayatnya Qul ya, sudah Fatihah rakaat pertama, Qul ya, rakaat kedua sudah Fatihah, Qul huwallahu ahad. Nang kedua kaya itu pulang kena. Nah, itu kalau manggawi dua, dua. Usalli rak'ataini min qabliyatil zuhri. Aku sembahyang dua rakaat dari qabliyah zuhur. Nah, kalau handak nang kedua, caranya empat rakaat langsung sekali salam. Empat rakaat langsung sekali salam tanpa ada tasyahud awal. Boleh jua. Niatnya usalli arba'a raka'atin qabliyataz zuhri lillahi ta'ala. Usalli arba'a raka'atin qabliyataz zuhri lillahi ta'ala. Aku sembahyang empat rakaat qabliyah zuhur. Nah, kada batasyahudan. Rakaat pertama Fatihah qul ya ayyuhal kafirun. Kedua Fatihah qul huwallahu ahad. Nang ketiga kena Fatihah qul a'udzu birabbil falaq. Nang keempat Fatihah qul a'udzu birabbin nas. Keempat rakaatnya bersurah nitu. Karena kada batasyahud awal. Itu nang kedua caranya. Nang ketiga caranya empat rakaat cuma batasyahud awal. Ini nomor tiga dan paling rendah martabatnya. Usalli arba'a raka'atin qabliyataz zuhri lillahi ta'ala. Empat rakaat. Maka tasyahud awal. Rakaat pertama Fatihah qul ya ayyuhal kafirun. Kedua Fatihah qul huwallahu ahad. Tasyahud awal. Ketiga Fatihah aja. Keempat Fatihah aja. Nah, ini nang empat rakaat tapi batasyahud awal. Nang paling baik itu nang dua-dua tadi. Itu qabliyah. Ba'diyah sama kayak tadi. Kalau kita dua-dua, usalli rak'ataini min ba'diyatiz zuhri lillahi ta'ala. Kaina tuntung dua rakaat, usalli pulang rak'ataini min ba'diyatiz zuhri lillahi ta'ala. Kalau empat sekaligus, usalli arba'a raka'atin ba'diyataz zuhri, aku sembahyang empat rakaat ba'diyah zuhur lillahi ta'ala. Sama aja surah-surahnya kayak qabliyah tadi jua. Itu mun menggawi nang ampat. Kalau menggawi dua haja pang, menggawi handak dua haja. Usalli rak'ataini qabliyataz zuhri lillahi ta'ala. Aku sembahyang dua rakaat qabliyah zuhur. Ba'diyahnya handak dua rakaat saja. Usalli rak'ataini ba'diyataz zuhri lillahi ta'ala. Kada usah ba min, min qabliyah, min ba'diyahnya dua rakaat saja yang rencana. Jadi usalli rak'ataini qabliyataz zuhri. Atau usalli rak'ataini ba'diyataz zuhri. Ini dua rakaat saja. Dua-dua aja handak, qabliyah dua, ba'diyah dua. Nah, ayatnya kayak tadi aja, Fatihah, qul ya, Fatihah, qul huwallahu ahad. Nang ketiga cara manggawi ini boleh jua menurut Imam Ramli. Delapan rakaat sekaligus. Tapi manggawi imbah sembahyang zuhur. Nah, sembahyang zuhur dulu, hanya delapan rakaat. Usalli samana raka'atin qabliyataz zuhri wa ba'diyataha lillahi ta'ala. Aku sembahyang delapan rakaat, qabliyah dan ba'diyahnya sekaligus karena Allah Ta'ala. Delapan rakaat. Nah, sekali salamnya kena. Boleh jua nang kaya itu menurut Imam Ramli. Nah, kemudian qabliyah. Asar ini kada ada qabliyah ba'diyah. Asar ini cuma sunnatal asri. Adalah qabliyah asar? Kada ada, karena ba'diyahnya kada ada. Jadi sunat asar aja kaya subuh. Adalah qabliyah subuh? Kada ada kalo, nya ba'diyahnya kada ada. Jadi niat sunat asar ini sunat asar. Sunat asar kita handak maambil nang dua rakaat. Usalli sunnatal asri rak'ataini lillahi ta'ala. Mun handak ampat rakaat pang, manggawi dua-dua. Usalli rak'ataini min sunnatil asri lillahi ta'ala. Kaina pulang dua rakaat pulang, usalli rak'ataini min sunnatil asri lillahi ta'ala. Handak ampat sekaligus, usalli sunnatal asri arba'a raka'atin lillahi ta'ala. Usalli sunnatal asri arba'a, aku sembahyang sunat asar ampat rakaat karena Allah. Bulih ampat sekali salam, bulih ampat pakai tasyahud awal. Caranya sama lawan qabliyah zuhur tadi. Ini kalau ampat rakaat sekaligus tanpa tasyahud awal, keampat rakaatnya memakai surah sesudah Fatihah. Nangapa kah barang haja surahnya nitu. Cuma usahakan nang urutannya kaya di Quran. Misal rakaat pertama Fatihah Qul ya, nang kedua Fatihah Qul huwallah, nang ketiga kaina Fatihah Falaq, nang keempat Fatihah lawan Nas. Itu kalau kada batasyahud awal. Orang nang sembahyang sunat asar ini ampat rakaat itu mendapatkan doa dari Rasulullah. Dan doa Rasulullah pasti dikabulkan Allah. Nah, ini ujar Nabi kita, "Rahimallahu mra'an shalla qablal asri arba'an." Mudahan Allah menyayangi orang nang sembahyang sunat asar ampat rakaat. Mudahan Allah menyayangi orang nang sembahyang sunat asar ampat rakaat. Doa Nabi, doa Nabi itu mustajab. Jadi ujar ulama mengatakan, ulama-ulama pensyarah itu hadis mengatakan, kalau kita kawa manggawi sunat asar ampat rakaat ini, tanda kita disayangi Allah. Kalau kita kada disayangi Allah, kada kawa manggawi ampat rakaat sebelum asar itu. Ada aja apakah-apakah. Karena alamat orang disayangi Allah tuh kawa melaksanakan sunat apa, sunat asar ini ampat rakaat. Rahimallahu mra'an shalla qablal asri arba'an. Nah, ini sama subuh tadi jua. Andai kata kita ada guring, tabangunan, orang sudah kamat, sembahyang asarlah berjamaah. Kaina imbah sembahyang asar, sunat asar. Bukan qadaan. Bukan qadaan. Nang qadaan itu amunnya kaluar waktu sembahyang. Misal bangun guring, bangun pukul 7 bisukan. Subuh takada. Nah, qadaan jua sunat subuhnya. Ini kada. Dua rakaat sebelum maghrib. Nah, itu dianjurkan oleh Nabi, tapi bagi siapa nang handak, jar Nabi. Nah, kada terlalu keras qabliyah maghrib nih. Kalau ba'diyah maghrib, nah itu muakkad. Dua rakaat sesudah maghrib itu muakkad. Ini nomor dua sesudah sunat subuh. Paling afdal sunat subuh. Nomor duanya napa? Ba'diyah maghrib. Itu nomor duanya. Nah, qabliyah isya dua rakaat saja. Ba'diyah isya dua rakaat jua. Nah, Jadi ngatakan kalaunya ada sembahyang itu sebelum dan sesudah itu mesti dibuati qabliyah atau ba'diyahnya. Misalnya sembahyang qabliyah isya, usalli sunat isya, kada boleh ini tuh. Kenapa ba'diyah kah ba'diyah kah ini? Nah, kada jelas kena. Niat tuh harus ta'yin, harus jelas. Nah, lain sunat asar, inya kada betaha tapahurup nih tuh, sunat subuh. Tapi kalau isya, ingatakan buat qabliyah atau ba'diyah. Juhur, ba'diyah atau qabliyah. Maghrib, qabliyah atau ba'diyahnya. Nah, mau kada mau itu. Fadluha, kelebihannya. Ini rawatib, warada fiha al-kathiru minal ahadis, mendatang padanya ini rawatib. Tapi banyak hadis Nabi, minha setengahnya, ma qalahu Nabi sallallahu alaihi wasallam lilladzi sa'alahu murafaqatahu fil jannah. Nah, perkataan Nabi bagi orang yang minta kepada Nabi bakawan di dalam surga. Wahai Rasulullah, laki-laki datang kepada Nabi, ulun ada hajat lawan pian. Napa jar Nabi hajat ikam? Ulun handak bakawan pian dalam surga. Nah, hajatnya. Laki-laki ini bahajat lawan Nabi itu, handak bakawan pian dalam surga. Faqala lahu, ujar Nabi menjawab, fa'inni ala nafsika bikasratis sujud. Fa'inni ala nafsika bikasratis sujud. Artinya napa? Tolong jar Nabi ikam banyaki sujud. Nah, artinya napa? Banyaki sembahyang. Handak bakawan aku di surga, banyaki sembahyang jar Nabi. Faidatuha, faidahnya lagi, annaha, ini sunat-sunat rawatib tadi, jawabiru lil faraid, itu menapali bagi yang fardu-fardu, menapali. Fatajburul khalala, menapali itu rawatib akan nang cidra, wan naqsa, dan nang kurang, alladzi yaqa'u fil faraid, yang jatuh pada fardu. Sambahyang juhur kita ada barangkali kurang khusyuk. Tadi kita qabliyah ada khusyuk, nah itu menutupi. Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad berkata, ujar sidin, aku kada pernah meninggalkan qabliyah sembahyang. Qabliyah sembahyang fardu tuh. Kenapa? Karena qabliyah ini pemanasan. Pemanasan, penjinakan hati. Dengan adanya kita qabliyah ini, makanya samuaan sembahyang nang lima waktu tuh ada qabliyahnya. Kalau ba'diyah ada nang kadada sebagian. Qabliyah ada semuaan. Gunanya apa? Menjinakkan hati. Supaya kena sembahyang fardu itu sudah full hati kita. Kan kita mungkin datang di WC, datang di mana, macam-macam, sembahyang dulu kan. Amun sembahyang fardu langsung, mungkin hati masih liar lagi. Nah, adanya qabliyah ini menjinakakan dulu supaya hati terhimpun. Sehingga sembahyang fardu kaina sudah bulat hati. Itu gunanya qabliyah. Gunanya ba'diyah pang napa? Menapali nang kalau ada di fardu itu kekurangan atau kecidraannya. Nang kedua, yanalu biha, mencapai seseorang, biha, dengan itu rawatib tadi, al-musalli, oleh orang yang sembahyang, mahabbatallah, kecintaan Allah. Fafil hadis, di dalam hadis disebutkan, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah. Senantiasa hambaku mendekatkan diri kepadaku dengan sembahyang sunat, sehingga akhirnya aku cintai dia, ujar Tuhan. Waktuha, bermula waktunya, al-qabliyati, qabliyah, kawaktil faridah, seperti waktu sembahyang fardu. Kalau qabliyah waktunya seperti sembahyang fardu. Fayadkhulu waktuha, masuk waktunya qabliyah, bidukhuli waktil faridah, dengan masuknya waktu fardu. Wa yakhruju, keluar waktunya, bikhurujihi, dengan keluar waktu. Jam 7, bolehlah menggawi qabliyah isya? Kada boleh, isya aja belum masuk lagi. Jadi andaknya qabliyah ini masuk waktu dulu, maka azan dulu. Walau belum tuntung azan orang di langgar, kada jadi masalah, yang penting masuk waktu. Wal ba'diyah, dan ba'diyah, yadkhulu waktuha, masuk waktu ba'diyah, bi fi'lil faridah, dengan memperbuat fardu. Wa yakhruju bi khuruji waqtil faridah, dan keluar dengan keluarnya waktu fardu. Jadi ba'diyah sesudah fardu. Kalau fardunya kada sah, otomatis ba'diyahnya kada sah. Qabliyah kada mengganggu. Umpamanya sembahyang qabliyah. Imbah itu ba'diyah apa? Fardu. Fardu. Tuntung fardu hanyar ba'diyah. Lalu kita ingat dengan yakin bahwa sembahyang isyaku tadi kada sah. Nah, otomatis ba'diyahnya terimbit jua kada sah. Ba'diyahnya kada sah jua karena fardunya kada sah. Tarawih mintu jua. Orang kada sah sambahyang isya, sah lah tarawihnya? Kada sah, karena tarawih ini imbah sambahyang isya andaknya. Kada boleh nitu. Fayajuzu an takunal qabliyatu, dan boleh bahwa adalah qabliyah itu ba'da fi'lil faridah, sesudah memperbuat sembahyang fardu boleh, wa takuna adaan, dan masih adaan. Wala yajuzu an takunal ba'diyah, tidak boleh ba'diyah qabla fi'lil faridah. Nah, kalau ba'diyah kada boleh sebelum fardu. Ba'diyah musti imbah fardu. Kama qala sahibu Safwati Zubad, wa jaza ta'khiru muqaddamin ada, wa lam yajuz lima yu'akhkharu ibtida, wa yakhrujun naw'ani jam'an binqida, ma waqqata syar'u lima qad furida. Nah, ingat situ dulu, masailu fi baqiyatin nawafil. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. نبينا محمد برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا أرحم الراحمين. يا الله إن شاء الله من حجة. يا المسجد الحرام في مكة يا رسول الله برحمتك. محمد صلى الله عليه وسلم. يا الله يا أرحم الراحمين، خصوصا في الدنيا وما في الدنيا. لا ترحل إلى تقى رضا قدامك. بما تمشي الحرام في مكة يا رسول الله برحمتك، برحمتك. ليس مقام النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة. يا الله يا أرحم الراحمين، استجب دعانا يا يوم هذا. بما تمشي الحرام في مكة المدينة المنورة. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك جبريل عليه السلام، برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم إلى روح أحمد عبد وعلى النور العلوي برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم إلى خصوصا العلي حسن العشي سلطان سلطان الأولياء من حضرموت ثم إلى معتصم عبد العزيز عبد الرحمن عبد العباس علي بن عبد العباس بن حضرموت كذلك عبد الهادي السجاب عبد الله بن الناس عبد حضرموت. اللهم وفقنا أحمد بن زيد بن عبد بن ولي أحمد بن هاشم بن ميتة. اللهم وفقنا ثم إلى وقام بعيسى بن سبلبان بن سلم أيوب بن مطار وقام حفيظ صوفيا. اللهم وفقنا ثم إلى روح حبيب نوح الحافظ سنغافورة بن عيدروس وبكر جاكرتا حبيب محمد عيدروس رضي الله تعالى جميع من المسلمين والمسلمات والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نور الأنوار وسيد الأسرار وطيب الأحيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا محمد. اللهم صل على نور الأنوار وسيد الأسرار وطيب الأحيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. وفقنا يا الله يا كريم الرحمن الرحيم ببركة محمد صلى الله عليه وسلم بهذا اليوم بهذا الدعاء من الجمعة سيد الأيام على كل ظلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سقى جنة ونعوذ بك من النار. اللهم سقى جنة ونعوذ بك من النار. اللهم سقى جنة ونعوذ بك من النار. اللهم فايت بن سيدنا محمد واستر أمة سيدنا محمد وارحم أمة سيدنا محمد وارزقنا عمل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم يا الله وبارك في العلم وصحة الجسم وسعادة الرزق ورحمة الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم حمل علينا نفسية الموت. اللهم حمل علينا نفسية الموت. اللهم حمل علينا نفسية الموت. من نار الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا ربنا ربنا ظلمنا أنفسنا وكنا من الحاسبين. اللهم لا إله إلا الله، ولكل حمد ما شاء الله، ولكل نعمة الحمد لله، ولكل لا إله إلا الله، ولكل مصيبة إنا لله وإنا إليه راجعون. وفي مسيئة لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اغفر لي وارحمهم كما ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات إنك سميع مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. ربنا إنك سميع عليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا إنك سميع عليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وكنا من الحاسبين. اللهم بارك أمة سيدنا محمد. اللهم بارك أمة سيدنا محمد، واستر أمة سيدنا محمد، وارحم أمة سيدنا محمد، وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، يا عزيز يا غفار يا نعيم يا مقيم برحمتك يا أرحم. صلى الله ربنا على نبينا أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على نبينا أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على نبينا أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، عما يصفون، عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.